Djis un tiki pasenshi, nos a start un bei un bei. Awor ki mi tin ku hasi asina aki paso si mi keda kieto ku un plachi so pone mane un dos tres minüt hende ta yama mi reklama mi ku nan no ta nan no ta mirando nada ke mi nos hende no tin pasenshi. Mi ta bezig ta share e programa pa nos hendenan por kuminsá wak, pa nos hendenan sa ku nos ta online. Nan mi kuminsá ku e dos WhatsApp groupnan aki promé. Sí, ok. Aki nan tambe mi tin ku bai ora ei. Pero nos a kuminsá, nos a kuminsá, nos a ranka sali nèt, nèt, nèt algun minüt promé ku shete, modo ku nos por a hasi nos partinan tékniko promé. Anto un bes aki Nos tin nos invitado kla kaba. E gai ta kla for di kuator dja tardi di Hulanda. Di nos ta shetor awoki na Hulanda. E ta kla for kuator dja tardi na Hulanda ta warda nos. Boso stand by un be nos ta ranka kibra. A mi pone riba e WhatsApp ku mi ta manda aki. Awe nos tei kombersa ku Nelson Pierre. Nos ta bai ta poko krítiko riba dje, paso e ta kritiká tur dia. Dieskuater aña nan ta yam'é Pais Kòrsou. Mira sòrte ku ta pasá gochi ko'i. Keda pendiente un bes aki nos tin nos invitado, mi tambe ta bini den pantaya un bes aki. Pasenshi si mi mester la kaba di bisa final mi kulpa p'esei. M'a tarda un poko asina. Na mi wak kon leu mi ta ku mi share akinan, awor mi ta bai hink'é den e WhatsApp channel ku nos tin. Nos bisa bo ta un di mas grandi ku tin den Reino Hulandes pa loke ta trata abla papiamentu. Nos no tin bai ben den dje, un tin hasimentu di redu bai bin den dje, di nada dje kon ai gewoon WhatsApp channel e ta ku bo tin subi bo ta wak bo kosnan den e kanal ei, anto bo ta sigui. Ok, welkom, bon bini serka nos. Por favor, bosan kompartí e programa, kompartí e programa ku bosnan followersnan, anto asina nan tambe por join nos. Promé ku nos kuminsá, mi tin dos anunsio pa bo. Mañan ku Dios ke, lo bai tin un programa spesial. Esaki lo ta Karin Bosman, Autor di e raport Up, Arthur Nivelak, fundador i direktor di Optima Curaçao, Ana Maria Pauletta, parlamentaria i trahador sosial. Nan ta bai un un programa riba seguridat na boki trabou na Kòrsou, ke men di wak pa bo tei mañan ku djus ke klabá, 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 klabá serka nos. Mi ta wardando un poko hende mas subi aki, bo sa anshá di e programa pa mi? Paso awe ta bira sumamente interesante, sumamente interesante awe, ke men di bosnan tur mester tei den, of tur nos hendenan mester tei awe pa wak nos programa, paso realmente, bo sa Nelson tin hopi dia ta duna informashon, duna informashon, duna informashon, anto mi a disidí, ok, laga mi yam'ele, busk'é mi entrevist'é, pa nos por hiba un programa, dialogá ku otro, ta krítiko riba dje, Pero tambe asina nos por siña mas di su conocimiento paso con cu bin e hombre aki ami ta tin su diploma den mi man mi por bisa bo ami ta tin su diploma den mi man na mi cas den mi man su diploma tabata algun aña pasa su diploma tabata diesnuebe shete nuebe si mi no ta ekiboca el a haña su diploma aya na Venezuela como sociologo y su conocimento ta inmenso, anto ami ta sòru tur dia, nan bisa pasan flèt ku mi ta hasi, dikon mi ta trasa ku nan p'e? Pasobra mi ta zùig tur informashon for dje, ke mi mi ta kens, hopi aña mi ta siña for dje, anto ora e heilu mi ta pone pa strea tambe, ke men di bosnan tambe hasi meskos ku mi. Anto promé ku e mes bis'el, ami ta bisa bosnan ku djasabra awor e ta bai tin un masterclass Venezuela awe, Esei ta título dje masterclass ku Nelson ta bai tin djasabra awor. Live riba entrevista ku di tur un poko i tambe otro plataformanan. Mas aki ratu, no lubida ku mas aki ratu awe di djaweps i ke mentia sor di Hulanda ta bai tin programa Spectrum. Spectrum ta tur djaweps serka nos ta kena riba plataforma entrevista ku ke men di wak pa bo tambe t'ei pa bo join. Nan ta kombersá riba diferente tópiko for di diferente ángulo. Esei ta e programa Spectrum tur djaweps riba plataforma. entrevista ku. Ok, mi ta bai, mi ta bai, mi bai esaki mi por sakele, mi ka esaki den. Mi ta bai yama Nelson bon bini, lagi e kaba di prepará. Um, na mi wak si el a kaba di, ta bes ta puido su kara wei. Si el a kaba di puido su kara, um, drecha wembrou, drecha Drecha, e no ta, no, e no ta lipstick boka si no, pasobra man serio, esei ta, el a saka un un nomber tòg, el a eke bin un nomber un bia. E kidou e pasobra e bia den, pero si ta mand'é kaminda el a sali, mi ta dònder òp e, mi ta dònder òp e, no bin kiko nan e wei. Nelson, konta ku bo. Saludos hermano, saludos Kòrsou, mundu di habla papiamentu, Hulanda, unda ku bo ke ta nos t'ei. Unda ku bo ke ta nos t'ei. Abo ta na Colombia, ami ta na Hulanda, nos ta dirigí Na Medellin. Bo ta imagina bo mes? Pa tecnologia, avance, internet, plataforma, mundo a yega cerca nos sinta den nos cas y nos ta bay mundo sinta den nos cas sin bay airport, sin subi barco. Sí. 24 aña pasá cu mi ta sinta den un balcon di cas, nunca nos por a pensa cos aki. Nunca, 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 nunca. Imagina bo con tecnologia avansa, bo tin inteligencia artificial, tin comunicacion, tin WhatsApp. Nos tin poder den comunicacion. Nos ta sobrepasá tur radio, tur emisora, tur planta di televishon. Sí, sí. Sin propaganda nada. Cuando mi bisa tene bo curva patras, no hala bin dilanti. Bo stem ta bon suficiente que mi no hala bin dilanti. Um, shonan, prome que nos cuminsa que con nan formal, mi tipo poco cos informal un rato, mi cu Nelson por conversa cosnan. E guy ki ta cansa mi. Ah. Tur dia ta cansa mi. Tur dia mi ku ta pleita, tur dia nos ta haci tambe, o no Nelson? Exactamente, pasobra nos no ta dal ni un paso atras. No, nos ta, nos ta, nos ta haci hopi cos hunto, tur dia nos tin comunicacion cu otro, bo ta traha bo analisis tur dia, um, cuanto ora pa dia bo ta dedicando na Corsou, Nelson? Nan e pone asina, pa mi ta sincero, mi ta coge telefon, Mi ta graba análisis, nunka m'a nota un kos riba un papel. Nunka m'a habri un buki sitere. Simplemente ta bin di mi spiritu, di mi alma, di mi amor pa mi pais. Mi ta apelá na mi neuronanan, na mi memoria, na mi genétika, na mi formashon akadémiko, spiritual, e kon ta sali vanzelfsprekend. Awor mi a kaba e traha un programa di mei ora riba Autónoma den Reino, mi ta bisa karamba, Tur e kosnan ku mi a hasi den mi bida ku ta supos di hasi mi serebro daño, mas bien a fortifik'é, mi a konservá mi bon memoria, mi disiplina, i mi ta sano i salvo sintá na mi kas aki. Sí, sí, sí. Esei ta Mi ta bèrdat. dediká dies minüt na análisis, klaro, previo esei bo ta pensa, bo ta lesa, hende ta skibí bo, whatsapp ta manda bo, mail. Mi ta bezig ku un doktorado, mi falta un dos semester i mei. Ke mende i mi tin e mei ora djaluna pa djabièrnè. Hende ta yama mi, mi a duna algun masterclass, mi tin akademia, ke mi ta full bezig. Te ainda sin wak e sèn den saku, komo bo ta bisa karamba, bo tin satisfakshon, pero al menos Abo tambe ta meskos nos instalacion personal spiritual y nos ta bezig ta move e basenan di nos comunidad. Pero dikon dikon nos kultura tin e kos di promé pone e sèn ku mester drenta? Unda unda ku a bini? No, e sèn no, e sèn drenta ta un kos abstract. Mi tata bisa mi tanto tienes tanto vales, nada tienes nada vales. El mi mama di ku mi, un jong mens kan sterven, un oud mens moet sterven. Ke men di, bo mester computer, bo tin ku traha bo oranan abo, m'a kumpra un teleprompter, awor aki bo rekomendá mi un lus, bo mester update bo computer, bo mester un tékniko, ke men di bo tin bo gastunan. Pero yu Kòrsou a kustumbrá ku konosementu por nada. Bai skol primario por nada, gobièrnu ta paga. Bai skol sekundario por nada, gobièrnu ta paga bo mama di bai bo skol, kumpra buki pa bo, bo ta haña studio finansiero di Hulanda, bo ta fia sèn, hopi di nan ta pag'é bèk. Meni yu Kòrsou no a kustumbrá di paga pa informashon, pa konosementu. Anto esaki ta un problema hopi serio. Sí, sí. Anto Nan no tin interes pa paga. Pa paga, anto nan tin interes pa konosementu, pero nan ta sefta konosementu tambe. Tin ke den nan stramin, den nan straatje, saka kos afó pasobra nan ta lesa, nan no ta forma nan mes, ni intelektual no ta lesa mas, nan ta blada koran, wak horoskopo, ke a muri bai dal bachi bai bai entiero. Universidat no ta drumí, no tin investigashon sientífiko, no tin modelo di desaroyo, no tin nada, nada, nada. No tin studiedienst den un partido, no tin formashon, gewoon pa loke kos ta bai. Anto bo bai pa loko, Bo ta konvertí bo pais den un lokura. Ok, awor, ora laga nos kuminsá mesora inanan. Unda bo ta kere e kos a bai robes? Unda, unda, unda e kos a bai robes, segun abo? Foi Pasobra Afrika. tabata tin tur kos bon, tòg? Kòrsou tabata ta, tabata um, un bon, e tabatin ekonomia stabil, Bo por relashon nami un minuut, internashonal. nami paga stof, sorry, nami un minuut. Esaki ta ègt un kopa Nelson, laga e paga stof mi bèk. Laga e paga stof mi bèk, anto laga e bin splika mi. Primeramente mi ke sa ta E kiko. kos a bai robes fe na Ah, Afrika. pero wak, kiba ta kushinando? Kushiná, mi por kushiná. Herebe mi ta herebe batata ku ku maishi. Mi sa ku bo por kushiná, pero ban, ban, unda kos a bai robes? Fe Afrika. Dikon? Wak, primero principal, e negoshi na moda e tempo ei tabata ta e negoshi number un tabata sklabitut. E hulandesnan ta tin tereno pa nan planta. E hulandesnan tabata na Brasil, na un un zona ku yama Arrecife. Nan a bai trata dor ku suku tabata mene petrolio dje tempo ei, nan a bai planta wòrtel. Nan a bai planta wòrtel na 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 Brasil pa nan por a saka suku afó. Bo ta sa ku e koló oraño di wòrtel ta un proseso kímiko ku e hulandesnan hasi, wòrtel no tabata oraño, oraño huis. Nan a frakasá i nan a bin ripará ku e indiannan ku ta tin den Amerika Latina no ta tin e fortalesa, e konstitushon pa nan por a traha duru pa e planta. Anto nan di, Epa, wanta, nos ta ban buska hende pa traha. Anto nan yama nan esklavo, slaven, slavenhandel, West Indische Compagnie. Nan a bai Afrika, anto nan a sòru pa buska hendenan di sektanan ku ta den guera, ku no tabata parti un pan ku otro. Ke men di, esnan ku ta den guera, Nan ke nan den un barku, anto nan haña e afrikanonan tambe ku ta bende nan mes hendenan. I bo ta un kombinashon ku mi tata ku mi mama bende mi, mi primo bende mi, ama yega pero e gai para den mi na barku i sinta riba un stul riba un banki ta mi enemigu, m'a lanta kontra dje anto nan a pone na Kòrsou, nan a pone un shopping mall na Kòrsou. Nan mi bisa kos tret. Pone nan den punto anto buska kliente bin kumpra. Esnan ku nuende un ta ke kumpra keda Kòrsou. Esnan ku nuende keda kumpra. Esnan mas malu, esnan mas handicap, esnan mas sufrí, esnan ku menos forsa, nan keda Kòrsou, nan bai den plantasje. Ken bo ta yega den un sistema kaminda nan no ta komprende idioma hulandes, nan a krea Un fenomeno historico enorme, nan a crea nan propio idioma, nos tin nos propio idioma, nos mester orguyoso di dje. Algun di nan a bende nan pellejo ke shonnan. Sí. A bin un tula ku no a pone ningun revolucion, e ta tin un protesta, un manifestacion despues di casi shen aña. Nos a wordo libera Dor di Revolucion Frances, Haitianonan mercé. Anto nos a biaha nos di un Corsou, caminda e bandera Hulandes, e haf mas importante di hemisferio occidental, e Hulandesnan a probecha e circunstancianan ai, pasobra nos haf ta importante. Hulanda tin e haf mas importante den Europa, Rotterdam, ke men nos ta e territorio na mundo cu tin e dos hafnan di mas principal den e zona aki. Ja. Ke men ta un mina di oro. Bo wak nos haf. Bo wak e dòkmaatschappij ku tin. Bo wak nos lege. Bo wak infrastruktura, refineria. E balor di Kòrsou ta muchu mas grandi ke e balor di tur e reserva petrolero di Kòrsou. Ayer mi a mira ku RDK kambia nòmber el a bira Tubei. Tubei, si, Tubei. Mi sa ta kinan ke mente koe. Ta dos bahia ki ben krea kos, traha logo. Lokual mi ke laga bo komprondé kos a bai robes. Pasobra hulandes a komo hulandes e tin ku forma su hendenan, anto nan mi pone kla, si tin un pais na mundu ku a trata su su hendenan pafó di teritorio hulandes ku mayor derechi ta hulandesnan tòg. Wak Haiti, wak Trinidad, wak kina a pasa den, ku mensenrechten, ku dòkter, ku infrastruktura, pero nos ta keda den e mundu di diskriminashon, di rasismo. Pero, pero wak, awor si nos sa ku ina kos a kuminsá robes, ta tin espasio ku nos por lo por a koregié? Pa koregié, bo mester ta konsiente ke ta robes. Pa koregié, bo mester tin hende dispuesto na traha un plan nashonal di renasementu. Bo sa ki ta e problema? Kòrsou a sali bai laga su historia. Kòrsou a hiba un nivel di bida. ku no ta korespondé na su nivel di desaroyo ekonómiko finansiero. Kòrsou a wòrdu sobreprotehá ku leinan sosial ku nunka no a lucha p'e. Kòrsou a haña sindikato sin ta tin mobilisashon obrero. Kòrsou a haña libertatnan demokrátiko ku den otro paisnan a bringa míles di hende a muri. Nos ta haña tur kos den un teblachi. Nos ta haña un sistema di koalishon gewon tresé den teblachi. Ke menti a inkulká, a trese pa nos un modelo di desaroyo hulandes europeo, di koalishon, di libertat, di ònderstan, di lei di retiro, riba un isla ku ta tin e desaroyo kultural, sikológiko, filosófiko, polítiko pa yega. Nos no a lucha pa nan. Nos a haña nan tur den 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 teblachi. Anto ora bo haña sierto privilegionan, anto bo no a trapa nan, anto bo no a lucha pa nan, no ta tin derramamentu di sangre, danki Dios. Ta úniko kos bo ta tene na dje ta tula. Nos demokrasia ta kuantu kos doktor a pasa den pa nos bira outónomo. Un ta tin revolushon, un ta tin wèlga, un ta tin matamentu di hende. Pasobra Hulanda tabata abrí pa pa e desaroyo. Klaro, e desaroyo pasobra Hulanda ta kere den demokrasia na nan modelo. Hulanda a mira Kòrsou komo un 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 bentana pa nan, un un showcase pa nan, pa nan mustra kon tin ku dil, anto el a koloká su bandera hulandes, anto poko poko nos a bin optené sierto gradonan di libertat sin a prepará nos mes pa hèndel ki libertat. Anto nos a kombertí libertat den libertinahe, anto ora nos faya nos ta benta falta riba hulandes, pero nos tin sistema parlamentario, nos tin trias polítiko, Nos tin poder hudisial, nos tin poder ehekutivo, legislativo, nos tin ombudsman, nos tin kontrol, nos tin tur e kosnan ku paisnan na Europa i Latinoamerika a derama sanger pa nan logra. Nos a heka nan den teblachi, anto nos a gaña nos mes ku nos ta un isla desaroyá, ku nos ta papia kuater idioma. Ku nos ta biba den un engaño. Awor, awor Nelson, Si mi ku un ratu, dia ku bo ta tin dieskuater, diesinku aña, kiko bo tabata mira na Kòrsou? Ki bo tabata mira komo pais ku bo ta bisa awor aki bo no ta mirando mas? Bon, e tempu ei na skol bo ta tin ku papia hulandes den pous, bo a bai Römerschool. Anto ora ei den grupo di hudiunan ta tin disiplina, ta tin konkordansia, ta tin komunion, Ta tin movimentonan politico manera Nacional cu Democrat cu por a debati riba nivel, cu por a sinta cu hulandesnan negosha y ta tin un sector comercial hopi fuerte. Bo ta tin un dok maatschappij fuerte, bo ta tin Texas Instrument, bo ta tin Shell, bo ta tin inicio di free zone, ta tin un cultura di convivencia y por a kere den liderazgo. Bo ta no ta de acuerdo cu nan ideologia, pero nan ta tin un liderazgo. Fen Jonker, Ronchi Isa, Ciro Kroon, Doctor da Costa Gomez, deseo pa keda aña te den final aki Libera Peters, Don Martina, ke men tabata hendenan ku ta tin arraigo, ku ta tin un posishon ku Hulanda, nunka enemigo di Hulanda, ta tin konfluensia hulandesnan ta ta bini, tabata intervení, tabata konkordá, nos ta bai studia na Hulanda, tur nos doktorandesnan a studia na Hulanda, nos ingenieronan, nos abogadonan, despues a bin universidat, a bin skol di di abogasia na Gerlineweg, kaminda Humphreys Diamant, tabatin un dje promé praktisènnan ku a gradua. Den ki aña bo ta awoki? Den ki aña bo ta awoki bo bisa? Mi komende. Awor aki nos ta den añanan promé ku trinta i mei. Ok, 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 ok. Anto despues trinta i mei, ke a pasa? E ta kos ku nunka no ta pasa nisto. E partido ku ta den gobièrnu, ku obreronan a lanta kontra dje, ora konvoká elekshon despues trinta i mei nan a gana elekshon. A gana elekshon, si. Ta inkreibel, no? Ta inkreibel. Demokrat a gana elekshon. E demokrat ku nan a basha abou, A gana elekshon anto Frente Obrero a bay forma gobierno ku Demokrat. Anto unda bo ta lesa e koki den historia? Ke mester tin konsenshi di klase tabata mester a pone hende koló na mi na mi na mi konfia komunidat ku un kos. Defunto mi tio Johnny Mauricio a bay Hulanda bay studia idioma. El a bai, Segunda Guera Mundial a kohe aden, mi abuelo a pera kontakto kuné, nan a kere nan asesiné. Mi abuelo a buska tur sorto di organisashonnan di espionahe, di di búskeda, e no a logr'é. A bini resultá ku Johnny Mauricio a aparesé na Rotterdam. Despues ku el a hui for kampo di konsentratiekamp na Alemania, el a hui, el a kome ijs na kaminda, el a topa militarnan hulandes, e tabata un piesa importante pa e liberashon di Hulanda for di alemannan, Johnny Mauricio. Bon, Johnny Mauricio bin Kòrsou, mi abuelo a dun'é, el a aparesé un Pasku, Tur hende a kere ku el a muri loke e tabata na bida. El a haña yu na Hulanda, esposa hulandes. Ora el a yega, mi abuelo a mira ku el a bira miyonario, mi abuelo, Curaçao Motors, Caribe Motors, e ta ke tin un hende den Kamara di Komersio di koló, tabata hende blanku, hudiunan ta ta, hulandesnan tabata presidente di Kamara di Komersio. Amador Nita tabata su iha. Iha di mi abuelo. Ora e rebueltanan a kuminsá, mi ta bai serka mi abuelo puntr'é su apoyo, anto mi abuelo di kuné, Boso ta riba kaya, bai radio bai baha gobièrnu. Mi abuelo tabata nashonal, bai baha gobièrnu. Pero mi abuelo tatin un plan. El a mira ku e rasismo ku e koló ta number one na Kòrsou den e lucha ei, anto el a probechá pa ora e Antianisashon o kurasoleisashon di Kòrsou den liderazgo bini, su yu por a bira presidente di Kámara di Komèrsio. El a logr'é tambe. E promé hòmber di koló ku a bira presidente di Kámara di Komèrsio. Den e proseso ei, nos ta tin na Kòrsou Happy Cave, ami, Diallo Bolivar, Walter Rumay, Luis Santana den Punta, huntu ku Shon Benchi, nos ta den e movimento Walter Rumay a bai será, Santana a bai será. Anto na 1970, pa ekis motibu, mi abuelo a di no, mi yu, mi ñeto aki a tuma e koko bina serio. Mi ñeto ki ke skibi, ke papia tin dieskuater aña, no, hòmber ki no ta kubi ni nos, pasobra hòmber ki ta lansa bin, e no a komete táktika, el a kombierte den estrategia. Asina mi a bin antòp na Venezuela. Anto di setenta bin abou, apesar ku hende koló a kohe poder, nan tur a wòrdu formá den kayanan i skolnan hulandes. Anto nan kier a importá e modelo di Partij van Arbeid, apliké na Kòrsou, sosialisashon, pero den nan kabes tin un chep hulandes. Nan ta midi ku ku e midishon hulandes. Por lo menos ami, te ku fecha di awe, nan no a rekonosé mi diploma di region. Ta tin e problema di rekonosé problema di region pasobra hulandesnan ta sabí. Ora bo studia di region, ata e resultado ki nan a wak e djaleu. Mi ta pensa otro, mi tin otro ángulo, mi ta mas profundo, mi tin mihó bokabulario. Anto asina ei, nan a bin tende tur esnan ku ta studia den region afó. Amo a solisitá trabou na gobièrnu pa bira wèlzijncoördinator, señora Lucille Wouter, diputado, nan no aseptá mi. Pasobra bo título no ta wòrdu rekonosé. Dentistanan, bo ta kòrda? Sí, mi ta kòrda. Randall Roy, Randall Roy ku studia dentista na Venezuela, na Mérida, a pasa trabou, e tata dje tenista, pa nan por registra su diploma. Asina ta den bario. Pero te ora ora Baco gana bos, nan a disidí, no, ban trese dòkter kolombiano, ban trese dòkter venezolano, ban buska kontonan latino. Otronan a bai Merka bai studia. Ke men di? E esnan ku supuestamente a bin pa antianisá, rekulturisá Kòrsou, renasé Kòrsou, tabata Nan mas kòs kolonial hulandes. ke propio hulandes. Awor, awor mi ta keda buska ke tu bai un kaminda ku nos por a trese un kambio real den dje. Anto, mi ta imaginá ku bo ta bisa, bo a menshoná awe 30 mei, pero nos a mira ku 30 mei no a bini ku kambio, so nos a bolbe vota pa e partido ku tabata na mando kaba. Pero abo por a mira un otro kaminda, bo ta bisa, ok, bou di e liderazgo aki einan nos por a trese un kambio tòg den un mihó direkshon pa Kòrsou. Paso, ami no ta kòrda te asina leu ku mi ta sigui polítika, último 20 aña aki 30 aña, un dia ku nos a tende ku ekonomia bai dilanti, por ehèmpel. Sin duda, sin pensa dos bia, tin un nòmber ku yama Dionisio Martina, Don Martina ku man. Ok. Don Martina ta tin un vishon, e ta tin un aparato di partido, e ta tin intelektualnan, hendenan ku a studia na Hulanda, Jacques Veres, esun ku no a studia, Angel Zasbach, Gezebel Cáceres, e e generashon ku a bini di Hulanda links ei, el a hasi bon uso di nan, anto el a bin ke el a yama forsanan dinástiko. E tabata akusá, akusá Demokratnan di tabata forsanan dinástiko ku tabata monopolisá ekonomia, ku nan tabata praktiká demokrasia na nan benefisio. a bin envolvimento di man ku Don Martina sali for Frente Obrero. Sí. Un defunto Stanley Anderson ku tambe studia na Hulanda, ku tabata den frente, el a bai man Cedric Eisden, bo tini hopi di nan, Harold Martes, Ok, e ora ei, ora ei despues di, despues di, despues di gobierno di, di Don Martina, bo ta bisa ku ekonomia tabata kresiendo, Kòrsou tabata den, den bloei, men ta bisa tempu ei ora ento. Sí, tabatin un welvaart, pero tabatin problema di likides. Echo ku ekonomia ta krese no ke mente ku kaha di gobierno ta krese, pasobra I nan bo ta e na dun aña, si paga belasting. i nan bo tabata na kiko, shete, nuebe, 84, na e tempunan ei? No, bo ta 82, tres bin dilanti. Ami ya Kòrsou na 81 a bira miembro di grupo multidisiplinario di man. Ke men ta tin debate, ta tin formashon, ta tin un gran ekonomista, Marco de Castro, Joel Eisden Gaina den sindikato di Kaya. Bo ta tini Roy Marques, Victor Miguel, un filosofo di banda abou, ke men ta tin pensa, able? Pero, ok, awor Unda despues di don e kos a bai robes? Wak, a bini un kontroversia entre gruponan di poder, esnan ku ta importá, esnan ku ta ke protekshon. Marco de Castro tabata protekshonista. Marco de Castro tabata parti protekshon pa fábrikanan lokal tempu di Turein Durga, fábrika di aros Alesi, nan lanta henter un organisashon Democrat tabata den gobi. Pa ami, pa mi ta sincero cu bo, e mihor gobierno cu mi a mira na Corsou ta e gobierno man democrat. Pasobra despues cu man a gana eleccion, el a forma cu democrat. Anto nos ta referi aki na un lider pa ami di capacidad cu carisma, Agustin Diaz. Tabata lider di Partido Democrat, Don Lider di Partido man, koalishon na nivel sentral, koalishon na nivel insular a bin ku Korpodeko, desa ta tin vishon, ta tin kontak ku Venezuela, Carolina Perez a bin Kòrsou, Luis Herrera Cambes a bin Kòrsou, ta tin kontaktonan, Shell tabata funshoná, ke men ta tin pensadónan, bo ta tin un gobièrnu ora i man demokrat ku Frente Obrero, Tolinchi Peters a basha gobièrnu. E ta diputado, el a drenta avion bai kumpra tanki pa kai ku Aqualectric Cordel e tempu ei. Anto ora nan no asepta esei, el a disidí ora ke ta pasa gobierno abou. Ora el a pasa gobierno abou, un periodo di transishon, bo ta tin defuntu Leslie Navarro komo minister di hustisia i tambe minister di finansa. Un hòmber studiá, lesa, ke men bo por a bisa tin un direkshon. Di ei a bini problema ku Shell, Shell kere redukshon di belasting. Sí. Don Martin a pega ku nan, pega ku nan, a bin elekshon, señora Maria Rebele Peters a gana, a bin ora e se yama bientu fresku. Bo ta tin Minister di Ekonomia Chucho Smits, defuntu tambe, Ricardo Isebia, bo ta tin den gobierno Tito Mendez, Peter Squires, parlamentario di nivel, a bin un debate entre liberalismo, protekshionismo. Ke a pasa? E nan nos tabata na 84 nan, mas o menos. 84, korekto, 85 bai 86. Den e tempu ei kaba, nos a mira ku nos a konfrontá ku problema di likides. Turismo a kai atras, Bolívar a devaluá, mester a tuma medida, gobièrnu a kustumbrá di supsidiá, protegá, paga ònderstan, gobièrnu a disidí pasa over na protegá industria di turismo, tuma hotelnan den sorry den kiebra over, tuma trahadónan, lanta Curaçao Holding Company, paralelamente Offshore a kuminsá kai atras, Merka kuminsá pone preshon, Dòk a kuminsá bai malu, Dòk a sera, entregá yabi na gobièrnu, p'e Don Martina, Shell a bai, PDVSA a bini, i fe den dékada 80 nos a biba riba fia plaka. Awor e gai den kaya, e ta kobra su sèntu luna, E ambtenaar ta cobra en sa ki ta pasando. Logano sa draai 40 aña riba placa fia. Ja, si. Fia, bono, bono, 5.000 miyon, a yega un momento cu nos a Unda pega. bono start? Boy, boy ken, boy ken bono start? E yama Gabinete Maria Liberia Peters cu Gilbert de Paula. Ok. Na den Forte, Faro Metri como diputado di Finanzas Di Finanzas. pa Democrat e tempo. Ke Ah, men ja? yega un momento ku mester a finansiá aparato públiko, mester a sigui. kumpli ku kompromisonan, likides a kaba, el a drenta den un situashon difísil i no kere bai Hulanda bai fia sèn, anto a bini pa e briante idea, entre komiyas, di kometé eror di bende bono pa supsidiá i finansiá. Anto ora e bono a bini, sèn fresku riba kaya, sèn kayente ku no a produsí p'e, no hende un tra p'e, tur hende ta kobra, banko ta finansiá, hipotek ta bai, mientras tanto ku den Punda, dor ku e turismo a kai atras, hudiunan a kai den kiebra. I ora bin Curaçao Action Group ku Laio Capriles, defuntu otro captain of industry, a lanta pone Drongo Moscasares na kabes, traha raport alto i di letter pa si hudiunan den Punda tur ta debi botei. Tur. Ke men Laio ta sa ke hasi. E ta doño e Punda pero e no ta tin e yabinan. A bin ku alto i di letter, a bin ku raport pa tra konvertí servisio di turismo den un fundashon a bin Esei a bira power CTB den hopi. obra. Ah? Esei a bira CTB. Sí, el a bira CTB. Sí. Ruben Pace ta diputado di turismo, señor Samson a bira direktor, a bin ku diferente direktor, a hasi sierto ehersisionan. Turismo, hendenan interesá kumpra por lo menos country en e tempo e yama Trupial hen. Ok. Ben Awor, Rossi tabata direktor di Curaçao abli. awor Nelson, parinanan, paso mi ke bula ku bo di añanan ochenta ei bini den 2000. Aha. Dikon? Paso lokual ku bo ta kontando mi aki, ta meskos ku nos ta pasando aden awendia tambe segun mi. Paso si bo, pa mi duna un ehèmpel, Den siman aki RDK a bira tubey, mi sa kiko precies, mi skuché bon, tubey segun mi. Ta mesun kos ka kambia aki bai lanta un stichting pa den turismo por ehempel. Tin masha hopi raport mes ku nos ta laga traha ultimo 20 añanan aki. Nos no ta den un spiral por ta 50 aña di gobernashon mesun kos anto esei ta e konsekuensia ku nos ta sinti awe? Definitivamente, pasobra no tin kreatividat, no tin efisiensia, no tin direkshon, no tin un plan di desaroyo, ta improvisashon tin. Anto ora ei ta stempel tal partido ku tal kos, un tin un konsepto, tin demotivashon. Kòrda bon, nan pone esaki, 73% di nos ekonomia ta drai rondó di gobièrnu su aktividatnan, su fundashonnan ku su NVnan. Sí, pasobra esun ku ta bende papel i wc mester gobièrnu, esun ku ta bende kòmpiuter mester gobièrnu, esun ku ta bende pal i mata ta bende No es gobièrnu. eso. Gobièrnu ta e empleador di mas grandi di Kòrsou, dirèkt i indirèkt. Bo wak kuantu empleado públiko tin. Bo wak ku gobièrnu ta doño di NVnan. Bo wak kuantu trahadó NVnan tin. Ta trahadónan ku ta kai bou di empresanan propiedat di gobièrnu. Gobièrnu ta supsidiá skolnan. Gobièrnu ta paga salaris pa tur maestro di skol ku no ta den skol privá manera international school. Gobièrnu ta paga onderstand. Ke men di ora bo saka stekker di gobièrnu afó, ayo Kòrsou. Awor Anto wak. gobièrnu a bira un mòster. Tin fundashonnan òf NVnan ku bo ta bisa ku eigenlijk por a privatisá anto ora nos ora bo a kontestá esei mi ke obe konta nos historia di di asuntu di privatisashon ei tambe di ku ta tin un tempu ku despues a lanta step ku tur e tipo di kosnan ei pero tin fundashonnan ku por ta paso nan mi na bo un ehèmpel un ratu por djis djis gewoon fantasia un ratu no si ofisina di turismo tabata un fundashon òf un organisashon Privá, Nelson, hopi salario sin ta manera nan ta den e lugar awoki por ehempel. Esei, pero esei ta un druppel. Ki ta pasa? Na kohe koe privatisacion pasobra mester aliansa. En bes di papia di aliansanan strategico, a bin ke briante idea entre comillas erroneo di Etienne Hayes cu mester kohe andelanan di nos companianan hinca nan den un fundacion. Dicon? Pasobra politiconan no por maneha propiedad di pueblo. Imagina bo. Hinka e andelenan den man di un fundashon pa privatisá. Aya banda na sektor privá bin ke briante idea tambe ku tabata bon, el a bira White Elephant, pa lanta traha World Trade Center pa internashonalisá Kòrsou. A traha Sonesta Hotel por a e ene di konferensianan bini, nan bai keda den. A lanta Curaçao Inc. Pa pone Kòrsou riba mapa. Sektor privá ta tin aliansa ku sektor públiko, sektor polítiko, a Eduardo Labí, Luis Santin a sakrifiká, mi ta kòrda e promé direktor di World Trade Center tabata Celis, ami tabata un dje promé, e promé yu Kòrsou ku ta tin kantor den World Trade Center, pero e kos no a funshoná, e merkadeo no a funshoná, el a bira interes di grupo, a kue andelenan hinka nan den step, kita e poder di gobièrnu den NV nan. El a bira un netwerk di sabirnan, men llámese Steven Martina, llámese Sundi Selikor, llámese defunto Julio Constancia, nan a propia, nan a apropia di nan, politik ta pone komisarisnan ku ta haña benefisio, ku nan a pone amiga, politik, nan a pone nan di distansia, wak kon UTS a bai kaba. Ke men di, un ta tin un plan konkreto, stoot af responsabilidat, pasa responsabilidat konstitushonal di gobièrnu di enseñansa, awa, kuminda, koriente den man di tersero i nan hasi komo si fuera ta doñonan ta dje NV-nan i tene ta funshoná meskos. Bon por a ni audita. Ñori, ba krea mòsternan den bo komunidat, e mòsternan e asina tantu poder ku nan ta influensiá polítika. Dia mester a audit Aqualectra. Gerencia di Aqualectra haci un road show na tur partido politico. Mester a nombra director. Ama propone segun solicitud abri pa nombra Humberto de Castro, e tabata number dos. Castro ta prome, ama propone den Bestuurscollege pa nombra Humberto de Castro. Partido no a bai de acuerdo cune, caba nan bai lobby cu Humberto de Castro pa bisa no pa pone Castro, son trai cortina. Ke men di? Te oye Dia Humberto yega den Bai- gobierno ta tin un Te- te rapport oye- di SOB riba corrupcion, mal maneho den UTS, e tabata den la chinka mas sake, nos a logra despues hopi lucha yega un acuerdo cu Julio pa bay cas. Nos a pone contract di 5 aña pa directornan caba tabata de por vida. Gerrit Schotte a bini el a keda ripite 5 aña Paul de Geest a keda resto su bida Te ora na bende. Awor, awor kiko por ta solushon e ora ei pa pa e tipo di kosnan aki no pasa mas? Pasobra e e NV stichtingnan aki bou di gobièrnu no a funshoná, saka nan hinka nan den stip, tampoko e pais no a benefisiá, kibra stip, hinka politika bèk aden, Tampoco, corda bo, nos a pasa un tempo den añanan 90 na segun mi, of 90, 2000 ahí, cu un, un, un ministro di husticia tabatin te hasta, of kier saca tin te hasta te zeggen den, den cuerpo policial. Che Correcto. lewe nos a bai. Awor, ki ta pasa? Ki bo, ki ta funciona awor? Un ta un structura so. Bo por tin un structura di distanciamento, andela n'e step, esei no ta e problema. E problema ta ken ta handle, ken ta maneha, ken ta gerencia, ki tipo di hende, unda e etica ta e moral ta. Ora bo mester tin leynan di intervencion di bo NV-nan. Bo mester tin leynan cu ta permiti bo audita. Bo tin cu hala nan seca huridicamente, no den e maneho diario. Ba pone di distancia, bo no por interveni, ta baricada tin, nan ta haci locual nan ke, ke e legislacion a cay atras, bo bo no tin control. Ta unico pais na mundo no cu su industria basico ta den man priva. Cua ta industria basico di Corsou? Haf, barco drenta, barco sali, servicio di haf, dok, maskapei cu refineria. Refineria ta den man di gobierno e infrastructura pasobra di regalo nan ye no tin un maneho di haf CPA sta priva CPA bende accion cu haf di Rotterdam no a bay ni parlamento a coge UTS bende ke men bo ba pone nan asina leu anto ora bin cu cambio di statuto cu reglanan E director cu rato ta bay seke minister ta firme ta bay staten ok show powerpoint ban bia cachi telefon auto bo bo yu muhe ta trabao seke nos ke men di nan a bira mas politico cu partido pueblo den cu hala nan seca anto cos di mas importante ta bo mester tin dos plan un plan di strategia di maneho energetico Kon bo ta bai deal kuné? Imaginá bo ta hür refria ku ores, anto riba e tereno e tin turbina pa pusi koriente pa konekta. Bo ke tende? Mi ta hür mi kas, pero mi turan tambe kushina den mi kas, ke mi tin ku pidi nan permit pa mi kushina. Tunda pa tende? Ey, Ke mi tene ta kuenta, sempre kon ei ta tene duna kuenta ku m'a muestra di pidi bo, ey, korupshon. warda, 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 tene kuenta ku m'a pidi bo, no keda hala bin dilanti hopi. Ah, ok. Ya, si no bo ta bin, un beke bo ta Ke dal men di, direct ama dai. bo ta hür un refineria, infrastruktura. Riba dje tin turbina ku Aqualectra invertí den dje. Aqualectra tin problema di produkshon, e tin ku bai global ku a bin pa prosesá asfalt, traha asfalt, bai negoshá anto pa global bisa nan mi ta baha preis pa boso. Bai yega tende kos ei ke bò mi gas den mi kas, mi tin ku paga hende pa mi hasi uso di dje kaba ta mi bò mi gas. Bo tin un haf ku no tin un control, e pregunta ta grandi. Tur e miles di kilonan di droga Javier ku ta drenta haf, unda nan ta? Ante mi ta periodistanan di Vitabo i ku Feus di Banana aki ku Stanley nan ta kima nan. Unda nan ta bai? Bon, ami, ami te ku tempu di mi tempu ainda ora nan a kabi instalá e e sistema di kima ku ta tin na Malpais, ku tabata traha ainda, nan a invitá nos, nos tambe a wak nan kima. Promé ke esei mi a wak nan kima na landfill, despues mi a wak nan kima na Malpais, despues di nan mi ta reportero polisial mas, mi no sa kon Kon e kos a sigui bai. Pero ban bek un ratu no, paso mi ta buska Nelson, prome ku mi yega na e generashon di awe, anto einan mi ta bai dal abo un tiki duru, pero mi ta buskando pa sa kiko ta lokual ku nos tin ku presentá òf plantia na e votadó próksimamente pa e komprendé ku esaki ta un posibel sakamentu di Kòrsou for di buraku, paso Nos por show ku ekonomia, nos por show papia di refineria, nos por show papia di turismo, nos por show papia di enseñansa, nos por show papia di salubridat, nos tur kos, finansas, belasting, ku tur kos al final ami ami mi mi pensamentu ta esaki semper bai, mi sa ta saka bo mes siña koki. Ami ta evaluá un gobièrnu no ora e kabi sinta despues di kuater aña. Mi ta evaluá e gobièrnu despues di e kuater aña siguiente, pasobra esun ku a bini ei, e loke el a bin haña, e ta bin splika mi ke el a bin haña. Anteorio mi ta sa kiko esun a hasi promé ei. Pero kiko nos tin ku presentá na e pueblo pa bisa, oke, esaki mi tin ku e tene pa mi vota p'e, pasobra akinan nos ta bai tin kambio e pais. Awor, ei ta e problema ta grip. Nos mester di grip riba nos organonan, nos mester di grip riba nos propiedatnan, nos mester di grip riba e politikonan. Legislashon, kambio di lei, intervenshon, un poder moral, bo tin e poder di poder hudisial nan so riba nan mes. Sorry. Nan no ta reuni den un trias politico, bo no ta tende nunca nan reuni, cada ken riba nan mes. Bon tin un ley di maneho energetico. Bon tin un plan detaya den ley di maneho economico. Bon tin legislacion. Bon tin un strategia geopolitico. Bo bo por traha tur e plan ay. Bo por presenta nan ken ta bay gerencia, ken ta bay manage nan. E generacion cu tin aki toch. Anto bo ta mirando e generacion cu tin aki, heeft geen kaas van gegeten. Nos ta bini e generacion un beki, pero bo tin esaki si. Bo tin e control di Hulanda riba bo cabes cu awor di aki por ehempel parti finanzas a bolbe aumenta cu tres aña sin cu niun hende a bisa nos nada ta un un website periodistico tin cu bisa nos cu Financieel Toezicht op Curaçao en Sint Maarten met drie jaar verlengd. Pero ken bo tin un control riba bo cabes un caminda E no ta funciona. E no ta funciona dicon? Pasobra nan ta depende di informacionnan, estadisticanan y cifranan cu gobierno ta duna nan. P'esei ta tin e koho. E koho lo a permití nan bai den e organisashonnan, drenta ku e sifra bin kuné intervenshon. Pero CFT ta nara, señalá, eskalá. CFT ta traka e sifranan ke ta haña. Anto e sifranan manipulativo, presupuestonan sin balans, ke men CFT no tin e poder, e ta toezicht. Ta un bewaker e ta ku tin maki detené. E tumba waker sin klòp, sin bui. Anto ora e a bin ku koho pa wak ku nan por yega na un momento dado di un aliansa ku anti-inisashon hulandes, nan a bai wak kuantu hulandes no, pa nan por drenta duana, pa nan por drenta NV-nan, eksihí i tin legislashonnan tras pa nan haña sifranan. E sifranan ku CFT ta haña ta Ministerio di Finansas ta manda nan p'e. E sifranan ku Banko Sentral ta haña ta sifranan ku duana, ku CBS ta duna nan. Ta tin un tempu un studi dins di Banko Sentral mi mes a aportá basta pa nan den sierto studionan vrijblijvend. Klaro, naturalmente mas studi pa nan riba geopolítika, pero CBS ta publiká su informashonnan, pero no e ta tene, kue nan tene? Ke men bo tin un CFT ku no a funshoná. Di CFT paki ta epoka ku mas hende bai será, mas polítiko bai será. Di CFT paki ta kaminda ku mas korupshon ta tin. Di lei di screening paki e e promé promé minister di Kòrsou bai será ku lei di screening. Ke men di e kosnan ei tur ta bon basta bo tin hende ku ta monitorisá nan, promové nan, atendé nan, atministrá nan. Bo tin hende? No. Sufisiente anto. Tin aki aya. Pero awor aki bo no por pensa nada pasobra nan ta mira bo komo antikoruptivo. No ta nifiká e ora ei ku nos sistema, nos ordenonnan di kòntròl niun no ta funshoná, ke men ni mas aki lei nos adaptá òf hasi kiko n'e mes leu nos a keda na Kòrsou awor. No, nan ta funshoná riba papel, ke men nan tin e outoridat. Konstitushonalmente nan tin poder, pero ehekushon dje poder, retrasonan den e raportnan, no ta empower nan, no ta duna nan instrumentonan. Mene Ministerio Públiko awor ta keha, en tin personal, en tin sèn, en tin tékniko. Awor ke kaso Silvania ta bai lansa resherche, lansa resherche tin kuater so ta sòru ku riba papel nan ta eksistí den demokrasia, pero den práktika nan no por funshoná. Awe, Sosial awe, ekonomisnan. wak, pero tin algun kos ku ta un gana, anto promé ke sera mi bisa aki, awor ki mi ta kaba di konkluí i aseptá loke mi no keda aseptá ku lokual ku Susi Römer yega bisa un bia den parlamento òf ta despues di parlamento ku moshon ta deseo, pasobra ta yen moshon ta bai parlamento tambe, anto al final yun di nan bo no mira ta wòrdu ehekutá ta meskos ku e ordenó di kòntròl aki. Nan t'ei, pero al final nan nan struktura no ta funshoná. Awor mi ta bini riba loke mi keda bisa. Awor ya mi ta wak notisia, mi a mira ku orden di abogado a bai kontra di plannan di minister Schouten akinanan, ku ta minister ta atendé ku ku asilo òf asilonan na Hulanda. Anto ora bo mira kon esaki ta bai, e minister ta respetá orden di abogado su opinion. Na Kòrsou nos nos organonan demokratiko ta presentá algu, pero al final niun hende no ta respetá nan. Nos ta sali bisa flat ku nan por represent'é, pero awor di ku esaki ta e desishon polítiko ku ta tuma lugá riba e pais. Pero bo tin e problema, nos tin 70 aña di statuut bin ariba, pais Kòrsou, ku mi no ka yama e pais, mi yama e Kòrsou, 14 aña e tin. Un tin lei di partido polítiko, un tin nivelashon, un tin organisashon, ke men nos ta yòn, nos ta den bruki, anto kiko ta pasa? Nos a gaña nos mes ku nos ta Europa, pasobra nos tin leinan europeo, anto nos ta bon den bypass nos strukturanan. Ke men nos tin tur kore papel, pero nan ta funshoná pasobra un tiende pa gerensianan i nos ta hoben. Tres kuater generashon nos tin den politika, di 54 bin ariba. Djebe atras no tin nada. Demokrat un lista di 25 hende. 25 hende. Lo peor ta ku ku e generashon di relevo aki ku no ta ni relevo ni generashon nobo no ta kapasitá Partidonan polítiko ta buska votadónan, hendenan ku por vota pa nan den farándula, den futbòl, den beisbòl, den sine, den teater, ménos den formashon. Un tin lei di partido polítiko. Kòrsou, nan mi pone flèt, ta rei si tabata un pais independente pa un gòlpi militar fuerte Kohe tur hende na kareda. Ok, Si ta den awor. Amerika Latina, nos ta reuni tur e pobresa, tur e korupshon pa bin un grupo militar ku e poder. Pero Awor. komo demókrata nos no pa así. Si. Abo ta un hende ku ta papia pa demokrasia, seka bo mas siña e kos ei, Si. om balor di demokrasia. E hende di futbòl, e hende den farandula, e hende ku no a bai skol, e hende ku no gusta lesa, e hende ku ta gusta bisti, e hende ku ta. E tambe tin derechi pone su mes riba un lista. Claro, pero e consecuencia bo e tin derechi, e ta su derechi democratico, pero bo leynan mester pone un screening proces cu partidonan politico mester ta legalisa, cu bo tin mester tin un instituto di formacion capacitacion cu reconocimento di universidadnan, e mester tin un studiedienst cu tin cu raporta riba un base structural. Pa duna kuenta i rason ku paso un partido polítiko no ta e Kòrsou di mañan, ta e spil di Kòrsou. Awor ke ta pasa? Demokrasia ta laga bo lanta lista elektoral. Amba lanta lista elektoral sin tin, sin tin, si no tin, sin tin un partido. Pero ora bo tin leinan di partido polítiko ku tin formashon, ku tin kapasitashon, ku tin kontròl, tin supervishon di konseho elektoral ku tal kos, bo no por hasi. Kalkende por lanta un lista electoral, e ta Nami lanta na e bo ta ehempel, nami na bo ehempel, no. Aki na Hulanda, sistema di financia partido ta regla den ley. Claro, Kòrsou Aki no. nan un ta zomaar kalke comerciante ta lanta bisa ku nan ante ku kòrda bon tin ta esta gritonan ku un politico ta grita ke la duna mandatario sen den campaña Anto ku no a pag'el e bek. Bo, bo, mi ke mende ta kosnan hopi serio ta bini riba nos, A pero nos bende akshon den partido MFK p'esei skòl ta bai sera aandelen. Nunka Pero bin. wak, pero wak, ban e ta nifiká ku kon e parlamento ta hasi funshoná, pasobra e parlamento ta dependé riba e votonan di esun ku ta sintá ei riba nan. P'esei bo tin ku bin ku lei di partido polítiko. Awor aki na na Colombia tin un kontroversia di presidente masha bisa. Kontraloria, Konseho Elektoral a determiná ku ta un un montante bo por haña pa kampaña. Bo no tin Sí. mag haña mas ku tantu donashon. Nan ta traha un rapòrt bisando ku el a overschrijd su límite di finansiamentu di su kampaña elektoral i komo tal nan ta pidiendo pa entregá retiro. Imaginá bo, n'e momento aki. Ke men ta bin mobilisashonnan di links, rechts akinan. Pasobra tin kòntròl. Konseho Superior Elektoral saka folder, saka brochure, kuantu ke, ke men no tin un instituto di kòntròl di vaiben polítiko, no tini un lei. Pasobra ora ei, ora bo tin leinan di partido bo mester kumpli ku investigashon, kapasitashon, formashon, diploma, bo ta pone exigencia, un guy kens, un guy pirata bobolongo, un homber cu no tin e capacidad, en por soña mes pa tin cu pasa den un proceso di formacion. Anto esun cu ta bisa e gobierno aki no ta sirbi, ta bira ante un lista electoral. Si e no ta riba e nivel, pasobra ta supone cu tin un nivel den ora politico di capacitacion, ta supone cu bo tine, anto ora esun cu ta bin piratea, bin tira para, en ta e voto toch. Awor ki ta resulta, esun mas pirata, esun mas E ta e mas ignorante, voto. esun mas compleha, te ta e voto. Awor, otro un punto importante ta Nelson, anto m'a bisa den e próximo dianan mi ta bay kuminsá ta gosa di mas, mi ta kòrda partido man a purbele na 2016 último aki pa krea un sistema kaminda ku esun mas voto e ta drenta parlamento. Manera ta na Sint Maarten tambe por ejemplo. Mas voto bo tin, abo ta kana bay dilanti. Anto, a ultimo entra na Kòrsou, m'a papia ku dos hende ku mi si, pero e ta bay krea korupshon interno, pasobra ku hendenan ta bay bringa ku otro internamente den den riba riba lista, bla bla. Awor aki ta un sistema di sali den bus nos a sinta awor aki ta segun ku bo ta e bus ta bay bo ta sigui bay dilanti. Si bo ta kòrda bon, nos a lanta for di poder siudadano, duna siudadano e poder bèk. Nos a bini asta Helmi Wies su frakshon entregá e reforma estatal di partisipashon siudadano, munisipalisá, hiba gobièrnu mas serka di pueblo, un demokrasia partisipativo kaminda bo ta vota den zona, bo ta kandidato distrito un ban pone, esun ku haña mas voto te ta drenta. Pero awor aki ta un sistema europeo bo tin di nivel hopi alto, kaminda si tin kapasitashon, kaminda si tin formashon, kaminda si tin lei di partido ku tin un filter pa bo por drenta. No ta pa loko bo ta drenta politik subi lista na Hulanda. Pero dor ku no tin e filter ei, jan en iedereen ta bira politiko. Nos tin un polis ku tur respet. Ku no a studia politica, ku no a forma su mes a bini un grupo politico di cual e fundador tabata será e cofundador ta será actualmente, nan a pone na beurt paso te ta tin, te tin mihó tabata den parlamento. Un tin un ley, un tin control. Anto, si bo no screen partidonan politico, si bo no screen ideologia, si bo no eleva e e e debate basá riba leynan ku bo tin ku forma, bo mester un diploma, si bo no screen parlamentarionan nan kapasidat, anto ora ei jan en iedereen ta bula den pasobra ta un un bo ta hunga futbòl, bo ta haña un gai ta mek for di un selekshon di futbòl profeshonal dor ku esun no a bin hunga wei nan a pone hunga. No a pone hunga, Realmente si. ta un kita te tu pa ponerme yo. Ta un kos. Wak, esaki Esaki ta lokual ku nos tin aktualmente na resultado di elekshon. No a sin por siento ki mas grandi pa trene por mirele. Elekshon ka pasa ei no. Eugène Rhuggenaath ku no tei mas, no, señor Pisas, sorry, a kohe 16 mil voto, Eugène Rhuggenaath 8 mil voto, Larmonie 6 mil, Raizel Sint Jacoba ku no a yega su asiento 3260 voto, por sierto un pabien p'e el a siña awe. Señor Martinez, El a siña awe? Si, Raizel a siña awe, Raizel Pabien Sint p'e. Jacoba. Si. Señor Martinez, 3 mil voto, Calmes, 2 mil voto, Camelia, 2500, Dos Santos, ke mi, mi, mi ta bezig ta wak e trintanan, manera nos ta bisa bai e, e nuebe ministernan ku, ku 21 parlamentario. Nos lo a yega te na señor George, Menno George, ku 372 voto. Awor, di mes aki ta votonan personal. Pero pa bo komprendé un ratu ku e parlamento su realidat na Kòrsou no, no ta, no ta reflehá e kos aki. Pasobra e sistema ta aproba esei. Nos sistema ta asina ta, to. Esun ku ta haña mas voto ta partié, partié. Es mas, esun ku ta enkabesá lista elektoral, en ta bai enkabesá lista pa bira parlamentario. No. Ta premier ke bira, to. Sí. Ken bo ta vota presidensial. Ta tin un tempu, Emery tabata primer minister, mi ta miembro di Konseho Insular, el a enkabesá lista pa e siguiente elekshon di Eilandstraat, pa nan eligé komo miembro di Eilandstraat, kaminda sa bon bon ke ta bira niun miembro di Eilandstraat, premier ta. Ke mes sistema E sistema no ta malu, e sistema no ta akoplá na nos dinámika kultural, na nos kapasitashon i formashon. Na Italia ta funshoná, na Inglatera ta funshoná, na na Fransia ta funshoná. Pero na Kòrsou no ta funshoná pasobra no tin lei di partido, no tin kapasitashon, no tin formashon, no tin nada. Nos ta beten directo final pasobra e minuutnan ta ta kabando. Ok. Mi tin un kombinashon ku ta di e shon su nòmber e, bo sa ta ken? Lilian Cardoso, saludo Nelson Piar, che ta soldat di soldana, che ta ruman muhé di kasá di defuntu, difuntu, difuntu, e maner, Joe Black, ruman di Bochi Cardoso, ta un fenomeno. Nos yegando na final aki. Si, nos ta yega final aki, pero mi ta tende parlamento aktual un beki sigur, wòrdu ratu. E pregunta kinan eigenlijk e ta basa su mes ta, Dikon bo a bandoná Kòrsou? Dikon bo ta bai bèk pa yuda e pais? Awor ami, na ami kontest'é, Anjo, Dova, ta 71 aña bo tin, so bai yuda ken? 70, 70. 70, 70 aña, bai yuda ken? Laga mi keda hasi loke ta hasiendo aki pa mi. No, pasobra un momento, mi a bisa fi den mi a drenta politik, mi ta keda mas ku dies aña. Sí. Mi a drenta na 2003, mi a sali na 2010, Mi no a mira ku tin un grupo ku ke hasi kon nan mester ta, anto mi ta keda Kòrsou mata mi kurpa, haña enemigu, un tin konsenshi, anto mi di no, pero dor mi ta haña un penshun di gobièrnu di Kòrsou, mi a traha komo miembro di Eilandsraad, miembro, mi ta un ratu staten, diputado, mi tin un penshun, mi tin deber moral. Pero pa esnan ku ta subestimá. Ate, awor ta bin, awor ta bin. Ku ta subestimá, mi ta mas aktualmente den front polítiko, den front polítiko. Dami un minuut, un minuut. E gai aki semper tin un grupo straño, mi mei kadera. Kainfa, mi ta bin ku bo pregunta un bes aki. Tanten ku Nelson a bai kontestá su yamada ei, na mi kòrda bosnan ku mañan ku disku un programa spesial aki nanan Karin Bosman, Arthur Verlaag i Ana Maria Pauletta ta bin papia riba un rapòrt relashoná ku siguridat di na boka di trabou. E ta mañan ku djis dies or di Hulanda ku ta no, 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 si dies or di Hulanda ku ta kuator dje tardi di Kòrsou. Bo stan wak e programa aki pa mi, paso ami ke pa e programanan ku ta trata nos profeshonalnan asina aki. Mi ke pa nos hendenan wak-e, pa nos hendenan por, bo sa, amplia bo konosementu riba diferente tópiko. Lilian, mi tambe, mi tambe ta bisa awor ati, Lilian no ta kasá di Joe Black, Lilian e si e ta ruman di, di No, mi sa, mi sa, mi sa, e ta, e ta ruman di ex, di kasá di defunto Joe Black. Si. Ok, na mi bai pa, na mi bai pa e siguiente pregunta, mi ta, mi ta traha un samenvatte mesora. Eigenlijk loke kan infra esaki nanan, kiko tin ku hasi pa nos yega na e polítiko ehemplar ku despues di elekshon ta keda e polítiko ehemplar i no ta bai over riba friends and family? Buska un hendenan ke toke di lokura ku ami ku bo tin. Ku nos ta riska, ku nos ta papia, ku nos ta enfrentá, ku nos ta lesa ora nos sa, nos ta buska drechi. Abo ta sinta einan awor aki sin niun interes komersial, bo ta dediká bo mes bintikuater ora. Mi ta imaginá mi kennan ku ta subi bo entrevista ku ku programanan ta kansa bo tambe, ta esun ku mas ta kansa. Ke men sakrifiká, anto sòru bin ku proyektonan konkreto di formashon, sinto, e no ta politik so, e ta un movimento kultural, spiritual, e ta soul movement. Kaminda bo tin ku bai sintonisá ku historia, mester bin studiedienst, e mester ta, no por ta politik so, nos ta duna politik muchu poder. Bo ta duna, awor aki tin sinku hende ku nuebe kartera ta dirigí nos pais den un demokrasia. E dos kandidatonan pa di koalishon bon tende nan nòmber, nada no ta pasando. I ora si universidatnan no studia, pasobra djibi sensia ta bon, enkuesta, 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 enkuesta. Ta enkuestador, bo mester ta dòkter pa bo hasi enkuesta ruman. Sosiólogo mi ta. E pregunta aki, e pregunta aki nos mester di hendenan ku saber pa yuda kapasitá esunnan mas hóben. Pierre lo ta wele, einan nos tabata bai pasobra mi keda menshoná ku Pierre. Esei mi ta hasiendo. Mi ta tende bo hopi bia den bo analisisnan ta menshoná tur e grandinan di añanan setenta, ochenta, nobenta. Mi ta tende bo ta menshoná tur esnan ku den pasado di un òf otro forma a goberná pais, pero Na mi puntra bo rato, bo sa ken ta Ijair Monte, bo sa ken ta David Seferina, bo sa ken ta Virgino Brondbel, bo sa ken ta Raichel Sint Jacoba, bo sa ken ta Renox Calmes, bo sa ken ta Gwenda Mercelina. Pasobra ta e hendenan aki mester di e konosementu pa nan por tuma e pais over. Abo sa ken nan ta? Na e pone asina aki. E partidonan politico, si nos por, nan no ta ni partido politico, ta agencia di publicidad nan ta. Agencia di publicidad. Nan ta haci nada den terrein, nan ta busca semper campaña, nan ta busca hende pa bay bario pa nan. Anto e cos cu nan tin cu haci mes, cu bon, bo ke opera e pashent. Bo ta bisa ke dòkter ke la bai Kòrsou ta sirbi bin Colombia bin operá. Bo ta bin ke raportahe, bo ta bisa ki bo ke hasi, bo plan di trabou, bo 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 full team di for, bo strategia kontra Argentina. No tin nada bròder. No ta kohe muchanan aki benta nan den politik, nan den nan medewerker complex, gana 14 mil euro, bachi ku dachi, bia bai pa latino. Ki nan tin ku nes? Pasobra no e forma nan. Nos no por kulpa nan. Awor tin mucha homber yòn aki, m'a sigui e fedeshon pasá. E ta parsemi interesante, pero e son ta bin logra. Ora e yega mester Kua di nan? komisaris. Kua di nan? Raichel kome? Esun ka siña we. Raichel, esun ka siña we. Esun ka siña we. Awor e so ta ei, masha bon, popular, e ta yuda hende pober, masha great, e ta mene Pader Römer, Pader Brenneker, parti pa mi ta. Pero kiko bo? Ken ta bira bo minister? Ken ta bira parlamentario? Kua ta bo amigo? Kua ta bo vision? Anto, nan ta drenta den un tur di popularidat, no ta skucha. Resientemente mi a duna un siklo di charla, ma bo yama nan masterclass na un grupo. Awel, e grupo aki a keda sumamente satisfecho. Nan a sa kosnan ku nan tabata sa. Nan a debatí. Nan ke kontinuá. Ke mente tin interes, pero si e partidonan no hasi. Abo ta abrí, m'a menshoná bo e shete hóben. Si e hóbennan aki ku ta ku ta aktivo den polítika, anto kon ku bo bin nan ta aden sintá, tin algun di nan ta ganando e 12 mil elo ei pa luna kaba, tin algun di nan afó tambe ku ta trahando duru ku nan ke Tin ku ta drenta. bin kai afó Nan tambe. Nan tin interes si tin ku bai kai afó tambe, ojalá tin di nan ku kai afó. Ora e dos ta amigo di bo. Sí, pero, pero um, abo lo si hendenan ke aserká bo komo un grupo di hóben, abo lo ta de dispuesto na na duna nan charla, masterclass, kumbrenan polítiko pa asina yuda Claro, si kapasitá. mi ta hasi tur dia toch. Esei nos ta hasiendo mi kubo aki. Nos ta hasiendo y nos por ser structurá. Nos tin Academia Generacion Lobo, masterclass, nos tin análisis, nos ta riba Facebook anochi. Esei nos ta hasiendo, pero tambe tin ku yama nan bisa nan bin. Nan no tin interes, si nan tin interes nan ta buska informacion. Mi ora ei laga mi laga mi asesina Giraisel pabien djawe oficialmente nto wou bo yama Nelson Piet pasobra Nelson ta abri pa yuda tur hopi. Ma hinka bo den I kos. i dune no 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 ideologia so, kapasitashon polítiko, stratega, geopolítika, dinámika di demokrasia, pasobra mi ta un hòmber di iskierda mi ta. Ja, ja. Enton mi por mi por forma hende ku no ta iskierda, mi ta kere den demokrasia. No tin iskierda sin derecha, no tin iskierda sin derecha. Drecha e teatro di demokrasia, fortifiká nos órganonan. Rea papel por fortifiká nan, pero den práktika, bo tin mira e mucha hòmber ki saka kuater asiento mañana ku ta hasi? Ta kota bes? Bon, por ta diciendo nan, por ta diciendo nan kla pa djai tras, nan ku ta, ku ta, mester tin un formula si, bon, di lado un partido si bo no tin hende no. Ta asina MFK a lanta, ta asina Lo a lanta, ta asina Zitza ta kana rond den punda. MFK a lanta ora ku Gerrit a bandoná man, pasobra man no keda, no keda hondria komo puesto di lider, siendo ku el a saka mas voto ku lider den tempu ei, el a baha for di trapi huntu Pero ku si su no bon basa amigu. lo, e dieta socialdemócrata nunka lesa koy. Kera Scott no lesa koy si demokrasia ni trias politico nada. En sa diferencia entre estado ku gobierno. E ta karismátiko e ta traha pelikula. Traha pelikula papia bon, papia nechi, papia kiko. Bende andel di su partido ku mafia italiano ta un kos hopi grave no. Anto na Kòrsou koe ta normal. Anto Tina ta pensa, ella ta pensa awor ke no a komete ningun delito pasobra señor ta plaka e pueblo. Awor bo ta kere si, bo ta kere si, òf nan por tabata sinti aki, kiko ta e lapso di tempu ku nos mester pa forma nos hóbennan aktualmente? Den tres luna no. Bo ta pone nan soldat soldat. Ki ta pasa? Mester tin control etico, moral, follow up. Tres luna bo ta duna nan e base, e bai e basics. Den seis siman bo ta duna nan e basics. Pero nan mester follow up, nan mester lanta movimentonan cu tin studio dienst paso bo ta siña un cos awe, pero bo tin cu keda up to date, bo tin cu sigui desaroyo internacional, noticia nacional, geopolitica, bo tin cu resa democracia. Bo mester tin interes. Meneer Fenyo kier ta tin interes. Onofre Becker, Ricardo Seve, self made man, Ron Chis a bira abogado na Gana, Gilbert de Paula ta pa mi ta djomu nan. Bo a bole bai, bo ta mane, bo ta mane e gobierno actual, bo ta bole bai den pasado atrobe, bo ta mes mes cos ke gobierno No, mi ta actual. daba ehempel, ehempel, testimonio, no. Self made man, Ciro Kroon a bira director di Banco Mercantil sin a studia banking. Pasobra el a, el a traha su mes, el a forma su mes. Un Gregory Elias a studia ley, anto a specialisa den finan. Ken bo mester por ke, bo mester tin amor. Anto bo tin un sòru acepta ku komo un profesional den politik bo por gana sèn, 12 mil euro. Ku otro palabra, ku si mi mester disidí na bira loko, anto mi tròmelòp 15 hende ku mi lanta un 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 sistema digital ku nos ta yam'é Ami Ke Bira Polítiko. E hendenan aki kada unu paga nan kontribushon, Nelson ta sinta un bia pa siman na su kas na Colombia kapasitá e hendenan aki. No a pas'é tur dia men ora mei dos ora. Esei mi ke, esei mi ta buskando. Generashon nobo, akademia, forma nan, guia nan, orientá nan, to follow up ku nan ora nan ta poder. Sin interes di hende mi no funshon. Mi Ora nan, ora nos bisa, ora nos bisa nos por hasi tur dia mei un ora. Un ora mei tur dia mi ta hasi. Laga nos bisa nan ku ta awe nos ta hasiendo e ta 24 aña pasá nos a kuminsá. Eh, ah, bo sa bon bon. Bo sa bon bon. Tarde mi stupi kas, ma kita fe trabou, bai traha pa Radio Jiménez, motivá pa bo i nos ta logra hopi kos. Abo nunka un pidi nada di gobièrnu, nunka bo mester kaminda kantor komo diputado Ah, pa ma keda kuri traha pa bo, trabou. Vitali, ma kuri pa bo e tempu ei. Sí, ke men di bo no a pidi funshon, anto ta hende na mene bo nos mester. Anto ora bo ta asina ei, bo ta haña hopi sla. Bon, Ora ora bo ta esnan, margai, ora bo ta shouru, tur hende ta bati man pa bo. Ora esnan, bo ta esnan ku match. ta interesá, kuminsá inbox nos, ora nos yega 15 hende so, no hopi, 15 hende, nos ta pone un fee masha abou mes, tur hende ta paga, Nelson ta sòru pa un lapso di tempu duna nos, pero den un sirkuito será si, no ta e kos aki ku nos ta hasiendo por nada aki, ku mi kasá ta sintá ta wara mi kaba pa e por bai hasi su otro kosnan den kas akinanan. Un Por nada ta solo ku bientu. Un sirkuito será, kaminda ku yuende no por graba tampoko, nos mes ta grab'é, bo ta haña bo grabashon despues. Exactamente, kontra pago. Kontra pago. No mi kuenta na. Esnan ku tin interesá, nan sa KNK kon Bank ta yega na Nederland mi. ku Banco di Caribe Kòrsou. Maña, maña promé, Maña promé reakshon aki nan kaba ku ku promé aanmelding kaba ke nos falta 14 mas. E no ta bira mas 15 tampoko, 14 mas nos falta. E ora nos ta 15 asiento, bo ta bira primer minister. Hey, bo konosé, bo konosé, bo konosé, promé ku nos finalisá, bo sa ken ta menshoná, mi no a menshoná awor atenei? Bas. Ka basta ok, basta mi brother, basta kombersá, basta interes, e tin programa, basta un bon chòmber, basta mi amigo. Basta un soldat, basta un soldat. Basta un soldat. Tin vários di nan, hende ku ta aserká mi di liderazgo di partidonan, pa mi ta sinsero ku bo, liderazgo di partidonan di oposishon, algun di nan ta aserká mi, pero e kos ta kuminsá ta verwata, nan bai bario, nan bai laga un blòk, kiko. Nan ta laga e sistema absorb nan, nan ta pèrdè direkshon. Sí. Eh, Nelson, Anto, van, al eh, final, al final, si kos sigue snigi, nos tin ku bisa nan ku na 2029 tambe me lo bai na edad di Biden. No, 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 no. Na mi bisa ele flat manera je ta, Esteban ku Nelson Junior mester disfruta di nan tata, anto di abo no por bai mas den contienda politico. No te Mane bo keda mi. bisa mi, ma bisa be kos un aña pasá kaba mi ta na Bahamas, i nan ma bin kede delante bo pagina pa bo, Mi di ku bo manera bo bisa mi ku bo ta bai politica, ami ta ala tras fo'i bo. Abo wak, no ta keda mi otro alternativa ku loke abo bai den mi lugar. Ey Nelson, masha danki mes. Ok, Un un great. ora mas laga nos. Aki rato bo tin bo programa manera tur dia kambia. Siete or di anochi. Siete or di anochi di Kòrsou, mañan Ni un paso meinta. atras. Mañan meinta Ok, ocho or danki pasá brother. análisis ta Great. subi, bon? Ey, te Great. despues. Sonan, danki esnan ta sigui nos. Maña dos aanmelding kaba pa sirkuito será. Mi ke ta politiko, mi stima mi pais, abo duna mi nomber ku bo ta kere nos tin ku nos tin ku ya dun'é. Si bo mira bon, nos no a mishi kasi mes ku e tema di dies dies dies. Asina hopi kos tin pa papia riba dje promé ku bo kana yega na e kosnan aki. Anto mi ta kere den sigui bin ku esnan e maestronan aki. Mi tin un mas den mi mente ku mi ke bai buska pa kombersá kuné. Mañan un green light ku mañan nos ke tambe no por ta ku e hasi a kai afó ke nos ta wak si tin un programa mañan tambe pa nos hendenan. Pa awor aki mi ta keda te kinanan nan mi bisa chau anto no mañan meinta si mi ta ei ku pa esnan na Hulanda sigur. Ke programa Vroege Vogels, Shetor, mi a bisa mi ta kuminsá net Shetor, Shetor mi ta primi mi mi app di trabou, mi ta start, mi tin ku bai start mi auto, ke mi logika bo ta kuminsá un par di minüt despues di Shetor, no pende riba Shetor por fabor, paso ta meinta shownan, ta hopi trempan e kos si ta bo kuminsá ku programa, pero tin ora ta shenshé no. Danki na bosnan ke sigui nos i te despues, chau. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos misión y nos visión. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza.